สวัสดีครับสวัสดีลืมเปิดไมค์ล่ะขอบวะครับคุณทัศมากิค่ะลืมปิดเสียงนี้ด้วยสวัสดีคนดูด้วยนะครับลืมเปิดเสียงล่ะ ไม่ลืมเปิดเสียงไม่ใช่ช่องเราครับสวัสดีคนดูด้วยเนอะ I've always said that travel broadens the mind. มีการเรียนรีโดซ่าตอนนี้ก็มาเล่นต่อจากเมื่อวานนะลืมเปิดไมค์ละเมื่อกี้You cannot be serious. Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. สวัสดีครับก้าสวัสดี Fig, you have a visitor. สวัสดีคุณบาฮามุดด้วยนะ Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. What? That's... ลืมเปิดเสียงล่ะ You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section, as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have อยา a ก look. ได้ยินทุกอย่างเรื่องอย่างนั้นหรอ I want to hear everything. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. มี It หน้า appears someone has มี got บา to ง the หน้า book ที่ขาดหาย before ไป us. missing Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a Miriam was right. And the second memory? In the second, they were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why? I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. สวัสดีคนดูด้วยนะแน่นอน I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. Hi สวัสดีครับคุณโนอิสวัสดีครับเฮ้ยน้องโนอิวันนี้มาอยู่กับ Hogwarts Legacy ค่ะ เอ้าไม่ใช่ It's time to prove your dueling mettle and see if we've a new school champion. Meet me at the usual place for the final round of crossed wands. Also, the training dummy is still available. มีจดหมายมาใหม่ Hogsfield as soon as possible. I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle. เควสใหม่ด้วย
สู้ๆนะครับคุณโนอี Professor Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, สู้ and ๆนะ then ช่วงนี้ proceed to มี see คนสอบ me เย in อะเลย my นี่ class. ช่วงนี้ ใกล้ปิดเทอมกันยังอะครับเผื่ออ่านอะไรนะเผื่ออ่านตัวเควสเผื่อจะว่าไปสกิลนี้มันปรับยังไงเนี่ยปิดแล้วค่ะอุ้ยสบายเลยดีแบบนี้ รายการของสัตว์ร้ายตอนนี้ก็แต่งตัวเป็นแบบนี้พูดว่าไงดีปิดรูปลักษณ์ทั้งหมดแล้วอ่ะไงแฟชั่น สู้ๆนะครับน้องโนอีเยอะแฟชั่นต้องมาก่อนเกมนี้เรื่องอื่นค่อยว่ากันตอนนี้คุณเคนก็ไลฟ์อยู่กับคุณมารุก็ไลฟ์อยู่เหมือนกันไปดูได้นะของช่องของคุณเคนเซนเซแล้วก็คุณมารุมาเคียนของคุณเคนกำลังไลฟ์เกมอะไรนะเยกุซ่ามั้งถ้าจำไม่ผิดส่วนคุณมารุไลฟ์เกมเกมอะไรนะลืมละมอนฮันใช่สวัสดีคนดูด้วยเนอะ What am I missing? มาถูกทางไหมนะฮะอ๋อแต่งตัวเป็นชั่วโมงใช่แล้ว มันมีอันนี้ด้วยมันมีเรื่องของแฟชั่นด้วยดีนะที่มันปิดได้เหมือนปิดแฟชั่นได้ไม่เหมือนเกมบางเกมที่รอมาตั้ง8 ปีนะเสียใจสวย Revelio. Revelio สวัสดีครับคุณทอมมี่ใช่ไหมเธอMWE อ่านว่ามีถูกแล้วแหละแต่ทอมมี่ใช่ไหมถ้าผมอ่านผิดผมขอโทษด้วยนะ Revelio. เอ้ย What are you up to now? เปิดไมค์ยังอีกเอ้ยเปิดไมค์ยังไงเปิดไมค์แล้วแต่ไมค์ไม่จับเสียง why ไมค์ดูแดสงั้นลดเสียงฮอกวอตส์ลงแล้วกันเทสได้ยินไหมเอาแมงตอมแน่แล้วเดี๋ยวเช็คไดเวอร์ของ
อ๋อเช็คเช็คไมค์ 1 2เช็คไมค์โอเคได้ยินไหมครับอ๋อไปปรับไมค์ผิดน่ะมันก็เลยไม่จับเสียงเทสได้ยินไหมเปิดไมค์แล้วนะสวัสดีครับคุณก้าวไข่เฮ้ยเผลอไปกดอีกครั้งหนึ่งGood morning, Professor Garlic. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here, you'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Ah, hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bowl. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. Magic root. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. และก่อนอื่นใส่ที่อุดหู Everyone, grip the mandrake by the tendrils and give it a firm tug. จับก้านดึงมันดิ ชวนคิดถึง เคยไปดูย้อนหลังแฮร์รี่พอตเตอร์ดูจนแบบดู 2-3 รอบแล้ว The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo! โอ้โห ริเพล่า I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right, เสียงดัง then. นะ จับต้มกินเลย เฮ้ย คิดถึงอะไรนะ ต้มแมนดิกในเกมDon Starve เลย เผลอกดผิด Now for our next task, we'll be planting dittany at our potting tables. You can all get started. I need to have a brief word with our new student. The best time to plant a seed is last season. The second best time is now. อะไรอ่ะ ทำไมมีอินเทอร์แลกได้ อยากรู้ I wonder if hippogriffs like knotgrass. ไม่ได้สำคัญอะไร เอางั้นคุยกับอาจารย์ละกัน Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the magic neep. Wonderful. A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Let's see how to balance my star thistle arrangement. Niffler's fancy or roses? Did you know that you can use the mandrake to defend yourself? Why, the very idea. I do wonder about Professor Fig.
He's hardly ever in his classroom. Most strange. I do. Some are much better conversationalists than others. Gardens at Hogwarts are impressive. Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion, as you all should know from Professor Sharp's. Well done! Once it can be harvested, your Dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let เหมือน Professor ตอน Sharp นี้ tell you กำลัง about จะ it. สอนทำอาหาร Now, ไม่ใช่ดิ we branch ท out. ำต้นไม้ป Introduce ลูก you ต้น to ไม้ a เพื่อทำยา different sort of flora, Wow. the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Here, dear, and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. พวกเขากะ Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. Up these stairs will take us there, but your lead. Nice work in defense against the dark arts, by the way. Excuse me? Your duel with Sebastian! And he's good. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. It was brilliant. Oh, well, thank you. I nearly put Sebastian in his place myself. I mean, I would have, if Hecate hadn't. Here we are, home of the Chinese chomping cabbage. jumping cabbage Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest. เหมือนให้เราเก็บjumping cabbage ผักกาดกระหล่ำปีอะไรผักกาดขาวเหรอ แล้วก็กดแท็บ Look at อุ้ย They'll chomp on anything they can get their mouths on. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that'd have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but, well, imagine that wasn't a dummy. ลืมบอกไปคนดูสามารถจอยเข้ามาในDiscord ผมได้นะ เดี๋ยวผมจะคัดลอกอะไรนะ เขาเรียกว่าลิงก์ใช่ไหม ใช่ละเดี๋ยวผมจะคัดลอกลิงก์แปะเอาไว้ให้นะ เผื่อจะมีคนเข้ามาพูดคุยด้วยนะ Just because those cabbages will chomp on a dummy doesn't mean they do the same on, say, a goblin. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap have สวัสดี more of ครับ them สวัสดี if ค you're รับ keen. Other คุณ plants บอย too. Ones สวั your สดีฮะ parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. อินเดอร์ชัย Anyway, we probably ought to head back to class. Take your time. I'll see you back in class. Take your time ฉันต้อง Revelio. อ๋อ ต้นไม้สวยมากเลยอ่ะ ชีวิตจริงมีต้นไม้แบบนี้ไหมนะ A reminder as to why we should always wear our dragon hide gloves. I shall end our lesson here. I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite ไม่โดนอะไรกัด green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom.
Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. จะว่าไปถ้าเราตอบแย่เราจะได้เวท Chat sometime. I so enjoy ศาส checking ตร์ in มื with ดมา my ไหม new นะ students. อวดาคาดาปะวิชาสมุนไพร Those mandrakes are really relishing their new pots. Only cost me my damned hearing. Revelio. I should think Professor Garlick would be more careful with her mandrakes. คนนี้ทำอะไรอ่ะหาขุมทรัพย์เหรอRevelio. Oh dear, I shall get. Is everything all right? Oh, hello. Thank you for asking. I'm Cressida, by the way, and I'm afraid everything's not all right. I may be in a spot of trouble with the librarian. You see, I'm fond of creating my own charms. ทำไมเสียง Thought I'd คุ้น perfect เหมือน it. My arms get so tired carrying them around all day. But I เหมือน must เป็น have ผีเลย confused the Latin word for feather with That sounds brilliant, actually. Thank you. Somehow I don't think the librarian will see it that way. I collect the books and remove the charm myself, except this isn't the first time our meet told Madam Scribner they were my books flying around. So she said that if I caused her any more trouble, she'd write to my parents. Perhaps you could get them for me. There are only 5. She won't be suspicious of a new student looking around. I suppose I could help if I have the time. Oh, I'd very much appreciate it. One of the books is my diary. I'd rather it not fall into the wrong hands. If you could collect them and bring them to me, I can remove the charm. นี่อะไรอ่ะอยากรู้อยากเห็นเวสอยากทำลายข้าวของมากกว่านี้นะเฮ้ยมันมีเควสหนึ่งที่ได้อันเนี้ยได้อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะได้พลังเวทใหม่ใช่อยากเข้าเรียนบ้างอะ โรงเรียนแบบแตกเลยแหละ จะว่าไปวาร์ปไปซื้อน้ำยาดีกว่าแต่ว่าผมยังไม่ได้ไม้กวาดเลยไม้กวาดต้องไปทำเควสใช่ไหม ใช่ห้องปกครองแบบเรียกตัวแล้วล่ะแบบไม่ใช่แค่ของไม่ใช่แค่ของพังอ่ะของหายด้วย ใช่แล้วเราไม่ได้มาเรียนเรามาปล้นโรงเรียนสวัสดีครับคุณกระตังสวัสดีครับใช่ไหมยังไม่รู้เลยว่าคุกอัสคาบันอยู่ไหนเนี่ยแต่ตอนนี้วาร์ปมาหาอะไรนะ
ว่ามาหาร้านยาน่ะว่าพิธีด้วยปัญหา Hogsmeade, here I come. Yeah. ก็มาถูกแล้วนี่ Welcome. Revelio. Do let me know if I can be of any assistance at all. อ๋อ นั่นไง คู่มือปรุงยา What can I do for you today? ยาโฟกัส ยาล่องหน I hope to see you again. Farewell for now. เอ๊ะ จะปรุงยายังไงอะเกมนี้ สิ่งของ correction แผนที่นกฮูกการตั้งค่ายาเอ๊ะหรือว่ามันอยู่ในนี้นะ เอกสารวัตถุดิบ ความการท้าทายอันนี้อยู่ในหมวด correction นี่ใครรู้วิธีปรุงยาไหมอะฮาโยคุณปาปิก้า สวัสดีด้วยเนอะความต้องการด้านกีฬาไปร้านกีฬาดูดีกว่าจะว่าไปร้านกีฬานั่นเราจะได้ไม้กวาดมาไหมนะนี่ใช่ไหมเดี๋ยวหยุดดูก่อนนะอ้าวเราเลยมาแล้วร้านอยู่ตรงหัวมุมสวัสดีคนดูด้วยนะครับสวัสดีคนดูด้วยใครเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยเนาะเหมือนจะร็อกอยู่นะอัคาบันนี้ไม่เคยไปเพิ่งเล่นด้วยตอนนี้ก็วิ่งครับ เควสให้ไปในตรงจุดหลังโรงเรียนอยู่ตรงนี้ซึ่งเราไม่ได้เปิดเสาวาร์ปเลยงั้นเราวาร์ปไปที่ใกล้ที่สุดก่อนแล้วกันแล้วก็ค่อยวิ่งไปอยากไปอัครบันอยู่นะ เห็นเขาบอกว่าวิธีไปอัครบันนี้มันเป็นเควสนี่ใช่ไหมอุ้ยตกของสไนเปอร์อะไรอ่ะหอนกฮูกเฮ้ยสวัสดีทุกคนด้วยนะใครเข้ามาใหม่ก็ขอคนละ1 ไลค์หน่อยนะ โอ้ยเจ็บคอ ไปฉันบินไปใช่แล้ว Sometimes I do wonder if your eyes are still in your head.
เอ้ยได้ยินเสียงคนเปลี่ยนสกิลก่อนใช้แค่นี้พอมั้ง Such a fuss over poaching. There's enough beast flesh for everyone. It'd be useful if it wasn't on this stupid patrol. Now, where did I set my traps? Was it Lower Hogsfield or Upper Hogsfield? And where did I set my traps? Was it Lower or Upper Hogsfield? Incendio! Oh, it's a big potato! Good burrito! What have you done? No! No! กดลัดใช่ไหม It's shameful what you've done to helpless beasts. ลองกดยาเก็บไงวะหรือว่าต้องเรียนวิชาปรุงยาก่อนถึงจะได้นะ Allow me to put you out of your misery. ฮะเอายังเหลืออีกคนนึงต้องเล่นเขาแล้ว I shall kill you for this when I get down from here. Really enjoying it. คนโจรอีกทีคงไม่ผิดหรอกมั้งเอ้ยนี่ได้8 ทองเยอะเหอะ Rebellion. สวัสดีคนดูด้วยนะครับสวัสดีคนดูด้วยกดตัวทีคืออะไรมีการปรุงยาไหมเอ่ยแซดคือปลาของอันนี้คือตีธรรมดาอ๋อ F นี้คือคล้ายๆ take down โอ้ forget that You can't imagine how inconvenient. อยากได้ไม้กวาดฮะเอาไปกวาดบ้านเหรอไม่เอามาขี่แห่เล่นเองตบเองนักเลงพอ บ้านไฮกริดเหรอห้องเรียนสัตว์ร้ายโดนร้องแฮกริดแวะดูเลย Revelio. ไม่นะแม็ก8ขนไก่จะว่าไปถ้าขี่ได้นี้ดูแบบ ดูหวาดเสียว I hate to see a creature get put down like that. But trolls have no business in Hogsmeade. ไม่มีธุระอะไรกับฮอกมิดคืออะไรนะ Revelio. เ
จะว่าไปขี่ไม้ขนไก่ นึกถึงฟอร์ตไนท์เลย ขี่ลูกโป่ง ลูกโป่ง3 ลูกทำให้คนลอยอ่ะเหลือยาอยู่3 ขวด ถ้าปะทะคงจะเหนื่อยอ่ะวิ่งจะเรียนรีเดียวซะเวทไปไม่ถึงลูกกลมโป่งลูกกลมคงจะไม่มีอะไรดักโจมตีเราแถวนี้นะ This could prove dangerous if I'm not careful. ตรงแถวนี้อันตรายฉันต้องระวังเอาไว้ It is good to see you, my friend. ฉันยินดีด้วยที่เห็นคุณอีกครั้ง I hope เพื่อน you've recovered from our rather eventful trip to Hogsmeade. I am well, but I have been worried about you, my friend. With Ranrock and Rookwood and Harlow after you? I'm all right at the moment. We did not speak about it at the time, but I am hoping now you might tell me why they were looking for you. They want something that Professor Fig and I found at Gringotts. When were you at Gringotts? Just before we came to Hogwarts. In fact, it's why I was late to the sorting ceremony. A portkey brought us there after the dragon attacked our carriage. What on earth? There's one more thing. It's a bit odd, if I'm honest. Professor Fig says I have a rare connection to a powerful form of ancient magic. Is that the magic you used fighting the trolls in Hogsmeade? I think so. I'm still learning. But I can see traces of it. And I've cast magic I can't otherwise... I know that's a lot to absorb. It is. And I will have more questions. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us. To all of us. Which is why I wanted to speak to you. I realized something that day in Hogsmeade. You displayed such courage fighting that troll. And Serona wasn't intimidated one bit by Rookwood and Harlow. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matibililand. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Good. Rookwood and Harlow are a dangerous pair. And the fact that they're working with Ranrock, well... All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right. But how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Be on your guard. ระวังตัวด้วย What's going on here? But Mummy... Revelio. Archie, I don't have time to argue. I've told you repeatedly not to stray far from home. Especially when I'm inside with your little sister. But you should see them, Mummy. They're beautiful. These horses with wings. That's enough. I'm too tired for your stories today. You stay right here where I can see you.
Now, why don't you do some more drawings for me? Very well, Mummy. หาของสินะ I never thought Ramrock's loyalists would go this far. Hello, sir. What do you sell here? Hello, I'm Jalal Semi, and this is my potion shop. I can answer any questions you have about the town. What do you have for sale? คุณมีอะไรขายบ้าง What can I help you with today? เฮ้ยยานี้ขอเลย Ah, yes, a wonderful choice. โฟกัสหรอเวทเพิ่มความเสียหายโอเคแล้วค่ะ แล้วก็ขายของที่ไม่เป็นประ I'll โยชน์ have no trouble selling this. Thank you. I hope to see you again sometime. แล้วก็ใส่ของโหบวก20เลยอะแล้วก็กด F แล้วก็ไม่ใส่หมวดเล่นเกม5 นาทีแต่งตัว1 ชั่วโมง ไปทำเควสต่อแต่ก่อนไปทำเควสมันต้องลองสกิลใหม่ซะแล้วแมงมุม8 legs is simply too many. They must have come this way. Think! เกิดอะไร I've ขึ้น no อ่ะ idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to... Victor Rookwood don't give a doxy's nip back your time. Oi! Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. A student? You can't be... Enough out of you. Leave her alone. Stand aside! Whoopah! มีอะไรอ่ะ I'll watch the light go out of your eyes. ใช่แล้วสู้แบบตัวตึงๆ
อ้าวนั่นมันกิกกี้เหรอ อุ้ย I'm not going anywhere with you. You'll take this Help unit Rookwood off of find my me dead himself. body! You haven't got a prayer. Ooh. Good luck. Better luck next time. I never did care for herbology. Plants! That's how. Hang on. Learn that in first. Still no match for me. You've made a great mistake. No. โอ้โห ต้องปั๊มยาละ What on earth just happened? I've never been accosted in such a manner, and so close to Hogwarts. ไม่เคยเจอตัวที่ตีแบบตีเวทไม่ได้แล้วก็กันไม่ได้ด้วย I am, thanks in no small part to your excellent defensive skills. Care to tell me why 2 Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you. It's a long story, but It's a little thank you down. for your help. ขอบคุณที่ Well, you've avoided ขอบ them คุณ for the ในการ moment. ช่วยเหลือ Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. You mentioned someone named Priya. Yes, my wife. She's the one who piqued my interest in Merlin. Gave me a book when we were students at Hogwarts. Typical hard-working Hufflepuff, brilliant potioneer, has her own shop in Nocturne Alley. She's a travelling vendor. Here's what's going on in the Highlands before I do. You're a researcher. Nora Treadwell at your service, historian and archaeologist specialising in Merlin's work and life. Merlin? Of the legend of King Arthur? The very same. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures? These vine-covered pillars, dozens of them, all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that Mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet? Versatile Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has a symbol in the center. That started me thinking, what if... The Mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely. Would you care to do the honors? We can see what comes of our little hypothesis. I brought a trunk chock full of Mallowsweet with me. It's just over there by my... เนื้อค่ะตุ้มตามตุ้มตามสงสัยต้องไปเรียนวิชาปุ่มยากับพวกเควสด้านบนละเพราะว่าเควสด้านบนมันน่าจะทำให้ชีวิตดูง่ายขึ้น This trunk? Yes, take plenty, even if you already have some. I have the Mallowsweet. Lovely. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the Mallowsweet on the swell, and we'll see what happens. Wait. My word! Did you see that? The vines disappeared. What should I do now? This is uncharted territory. Wait. I am curious about these pyres. ไม่ได้ปรับภาพสุดครับหรือว่าใช้ Incendio
flames make the fire sink. Yes, how beautiful! เซตติ้งการตั้งค่าไปที่กราฟิก กราฟิกผมปรับเป็นปานกลางทั้งหมดนะครับ เอาละต่อกันเลย Day, I can hardly believe it. I take it we can call that a success. We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. นี่คนนี้ You ต้องซื้อ should มาเล่น feel แล้ว free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require mallow sweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you. And do be careful out here. Now I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books. Potato, Revelio. วิ่งกระโดดเท่ากับเร็วฮะน้ำปริงเย้ยสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีด้วย ตอนนี้ก็อยู่กับHogwarts Legacy ไปวิชาปรุงยาต่อสวัสดีด้วยนะสวัสดีด้วยตุ่มตามเยอะฮะอยากให้มันมีเวทระเบิดอะ explosion อะไรประมาณนี้แบบตุ่มตามไปเลย Revelio. That was it. Half a bottle of mallow. Maybe Aura's or someone from the ministry guarding the school after the incident in Hogsmeade. Professor Black would never allow it. It would make him look completely incompetent, which he did. โอ้โหนี่แน่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์เดอะซีรีส์ภาคประตูแห่งการจองจำ อยากเห็นอาจารย์ซิลิเบียแบ็ก Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wigan-Weld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wigan-Weld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wigan-Weld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin.
Use a strong, even motion when crushing your ingredients. Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. อุ้ยอย่าบอกนะว่าต้องทำแบบนี้ทุกครั้งอะI see most of you have not forgotten how to stir. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippins, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time around. เดี๋ยวเราจะได้ปรุงยา My parents considered keeping me home from school this year after the rumor. Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? He did say that. He wants me to get more ingredients to brew another potion. Brilliant! You, my friend, have been presented with an extraordinary opportunity. I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley. Bit of a prodigy with potions, if I do say so myself. Weasley Pleasure to meet you. เหมือนรอน Weasley ดิ Are you related to Professor Weasley? She's my aunt. Keeps too close an eye on me for comfort. But she can't be everywhere. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on เรา something จะได้ that's เจอ certain ตัว to ละ be ครจาก Harry spectacular. Potter ไหมอะ I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Whooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. I'll get you the Whooper feather, as long as you're certain Sharp won't miss it. I assure you he won't. Whooper feathers aren't that valuable. Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. Your potion should not be that. Revelio. เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้มีใครเห็นไหมไอคอนนกแบบหน้าตาแบบ Organized and free of clutter. Here's the Whooper feather you wanted. Brilliant! Thank you. This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Edurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished. Proficiency in potions are two things that cannot be rushed. Have patience and be thorough. อย่าขอปรุงยาก่อนนะครับ ใช่แล้วหน้าน้องแบบขาวจ้ะ And now we add the mallow sweet, and that's odd. What's happening? My Wiggenweld potion's utter rubbish. Wish I could just... Dragon Dunk! What happened? Well done, Gareth. What now, Mr. Weasley? Professor Sharp. Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor. Again. Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well. Don't
fret if you run out of ingredients. I simply grow most of what I need. I brewed an edurous potion, as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. I'm sorry, Professor. I was merely trying to help a friend. Taking responsibility for one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learnt a lesson. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. แอบพันผัดผักเหรอไม่นะจะทำผัดผักตอนนี้เนี่ยนะ In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. ใช่ดูผิวมากเลยเสื้อผ้าคุณดีเควสเสร็จแล้วไปอันนี้ไปภารกิจที่2เหมือนเอาสกิล That was an interesting class. Thanks to you. Wasn't precisely what I had in mind, but it was still brilliant. I appreciate your help. I hope Sharp wasn't too disagreeable when you handed in your potion. Heard him talking about taking responsibility. Professor Sharp was annoyed, but we sorted it out. No harm. Cheers to that. He probably had a good chuckle after we left. Sharp may seem gruff, but I'd bet a few galleons he blew up a potion or two in his day. Best be off. Next time we talk, I promise, fewer explosions. สวัสดีฉันรอนวิสลีย์ He used to be the Minister for Magic, I think. อยากเห็นรอนวิสลีย์อ่ะขอปรุงยาเพิ่มอีกขวดหนึ่งนะเผื่อทำไมคุยกับนักเรียนซิลิตรีนคนนี้ไม่ได้นะ Prepare เสร็จแล้วหนีดีกว่าเย้ย Rebellion.แต่เสื้อแบบเทอะทะมากเลยนี่แน่ถั่วดำ Rebellion. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. เขาทำอะไรอ่ะนี่สินะที่เขาเรียกว่าบั๊กสวัสดีครับเราก็มาอยู่กับภาคประตูแห่งการจองจำนักเรียนคนนี้ได้ถูกจองจำโดยระฆังที่อยู่ในมือเขาทำให้เขาติดอยู่ในลูปนี้ไปตลอดกาลโอ้แม่สาวน้อยดูนั่นสิเขายังไปไหนไม่ได้ เราต้องลงไปด้านล่างเพื่อไปทำเควสต่อโหบันไดหมุนแบบหมุนวอ
อะไรเหรอ Revelio. สวัสดีคนดูด้วยนะครับ สวัสดีคนดูด้วย คนเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะ Revelio Slytherin อ้าว เรามาผิดทาง จะว่าไปเราแบบเข้าบ้านอื่นตามเนื้อเรื่องได้ไหมนะ อยากจะรู้จัง What are you up to now? อ้าว อ้าว แล้วก็วาร์ปมาถูกอยู่นี่ว่ะ You wanted to see me, Aw. sir? Indeed. Allow me to introduce myself. So few students know who I am these days. Eldridge Diggory, former Minister for Magic and founder of the Aura Recruitment Program at your service. I believe you can help solve a How do you know about the book and the pages? We portraits here more than you might suspect, and most of us can keep a secret. So, what say you? Surely a Hufflepuff such as yourself would be inclined to help seek long overdue justice. I'll do whatever I can. Wonderful. I am pleased to have been right about you. My great-niece, Helen Thistlewood, can provide you with details. She's retired now, but was a skilled aura in her day. And the unsolved murder of which I speak was her case. I often visit my portrait in her home, in the nearby hamlet of Upper Hogsfield. Shall I tell her to expect you? I shall go and see her right away. Brilliant. เราแอบ With เอา what I suspect is กิฟ your ฟิน knack for hard work กิฟฟิน and เข้ามาเลี้ยงได้ a ไหม keen mind, both mysteries may be solved sooner than you think. I shall see you there soon, I hope. ฉันหวังว่าฉันจะได้เจอเธออีกครั้งสินะ See you there soon โอ้ไปไกลเลยโจไม่ยอมให้ไม้กวาดเราด้วยฮะเอาไม้หน้า3ทุบหน้าเลย Does it get any more cozy than Hogsmeade? Please. เฮ้ยที่มันแมวเฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีโซล่านี่เนี่ยโซล่าต้องเจอแบบนี้โซล่าต้องเจอแบบนี้นี่เนี่ยโซล่าต้องเจอแบบนี้นี่อะไรอ่ะโยนหินได้ด้วย สวัสดีโซล่าด้วยนะสวัสดีโซล่าด้วยสวัสดีคนดูด้วยนะ หยอกนะหยอกเฮ้ยใครจะกล้าทำโซล่าจริงไหมไม่เชื่อไปดูในไลฟ์อะทำเมลได้ใช่คุณโซล่าชอบขโมยปลารู้ได้ไง
อะไรอ่ะเขาทำอะไรกันอยู่ด้านบนน่ะ Revelio. Who lived here, I wonder? I wanna if you know how they live in Tokyo. Wow. มีอะไรอ่ะมีอะไรอะไรมันคืออะไรมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง Revelio.ย่อไปเลยนี่สินะเขาเรียกว่าพลังเฮ้ยมีวัวด้วยลูกหัววัวได้ไหมอ่ะวัวตัวใหญ่มากจับวัวได้ไหมจับไม่ได้มั้งหรือว่าจับได้วะเฮ้ยตกน้ำโอเคเป็นเรื่องย่อซึ่งไม่อ่านเขาวงกดนี่หว่าเฮ้โหได้อะไรอ่ะได้เสื้อคลุมเฮ้ยก็สวยเอาเรื่องอยู่นะบวกป้องกันซึ่งเราจะใส่เสื้อแบบนี้ไปเดินเหรอไม่เอาเสื้อนี้เอาผ้าคลุมเป็นอันนี้วิงการเดียนลีโดซ่ากูเป็นกับชอบอันนี้มากกว่าเพราะฉะนั้นไปต่อทำเควสRevelio. Revelio
This must be the place Minister Diggory mentioned. Helen lives around here somewhere. มีปฏิสัมพันธ์ Landrock's loyalists are a menace. What can be done? Revelio. จานแมว This looks intriguing. ที่นี่ดูน่าสนใจ Bardo Beaumont should have returned by now. Had my doc. Revelio. Meaner than troll. จุดเทียนเหรอ It doesn't appear to be connected to the missing pages. Shane Bardolph thought dark magic was the answer. I reckon Rookwood's played a hand in his. Here you are. I'm pleased to see you took my advice. Revelio. เก็บของก่อนค่อยว่ากัน Madam Thistlewood, I met your great uncle in his portrait in my common room. He sent me to speak to you. I'm pleased you came. Uncle Eldridge believes the book you found and its missing pages may be relevant to an unsolved case from my time as an aura. Very well. I'm listening. Decades ago, a student named Richard Jackdaw disappeared after going to meet a girl named Anne. They never found his body. When his headless ghost appeared briefly in Hogsmeade, wholly unaware of how he died, Anne was convicted of his murder and sent to Azkaban. It was in large part due to the testimony of a girl called Apollonia Black. Jealous of Anne, I think. That sounds terrible, but I'm not sure how I can help. Anne's alibi was somewhat labyrinthine. She said Jackdaw promised her adventure following a map he found on some pages he'd stolen from Peeves. And you think Peeves ripped those pages from the book I found in the restricted section? If my great-uncle is to be believed, yes. At least that's what the portraits at Hogwarts suspect. Anne insisted that Jackdaw had asked her to follow the map with him, but only after she solved a series of puzzles he'd prepared. Odd way to woo a girl. She swears she never even solved the first puzzle, so they didn't meet. Jackdaw's ghost vanished almost as soon as he appeared. Without... I don't understand. What can I do to help? I believe Anne may have solved the first puzzle by now, but after spending time in Azkaban, she's a shadow of her former self. She won't speak to anyone she doesn't trust, and she trusts no one. If you, a student with a connection to the pages, like Jackdaw had, spoke to Anne, she might reveal new information. เหมือนจะให้เราไปอันนี้นะไปแก้ไข It's a พัซเซิล horrible story. Well, if you think I can help, I'll come with you. This is wonderful news. You are to be commended for your kindness and bravery. Fortunately, being a retired aura has its benefits. We can apparate right to her. I've escorted ministers, professors, and many others to that blasted place. Never a student, I'll admit, but I will keep you safe. Very well. Let's go. Steady yourself. We'll apparate together. Don't worry, I've never splinched anyone. Do take care now, and tread lightly in that horrible place. We'll be there in but a moment. เฮ้ย หน้าอย่างแย่เลยเมื่อกี้ไม่นะฮะตัวละครแบบหัวกระตุกด้วย Revelio.
ไม่ได้เข้าอัสบันแล้วเฮ้ยอยากได้คาถานี้อ่ะ That ought to keep them at bay for Patronum. now. Though, be aware, you may feel a wave of despair. It will pass. Thank you for the warning. This really is a dismal place, but we'll be out of here soon enough. Now, follow me. This isn't a place for loitering. I never thought I'd see the inside of Azkaban for myself. Nasty dementors. Not even I could convince the Ministry to send them off. There's no need for such monsters. She's been here a lot longer than the rest of you. If I had my wand, I'd cast Crucio on the lot of you. You don't scare me, young cur. They teach you so little of what you should know at Hogwarts. That witch you're with has a dark cloud over her. I can feel it. All around in darkness, my only friend, my only hope. No one at school's going to believe this. Now remember, Anne has been here a long time. The Dementors aren't kind. Have patience and speak to her quietly and respectfully. Are you Anne? Who's there? Who speaks to me? Is that death finally come for me? I'm a student from Hogwarts. I found the book that you said would exonerate you. Ah, the book, the book. No one would look. None of the mages found the pages. Methinks the feckless knave meandered to his cave. My fate was surely sealed in Upper Hoggyfield. Are you saying that the missing pages are in a cave near Upper Hogsfield? Hogsfield, ruins house, a vault concealed. A vault in some ruins near Upper Hogsfield. I suppose it can't hurt to look. Can't hurt to look, can't hurt to look. Go find the pages from your book. Ellen, know you're here. Come in closer, be a dear. What is it, Anne?เกิดอะไรขึ้นเขาสวัสดีครับคุณฮารุสวัสดีครับกำลังอยู่ในอันนี้อยู่เลยคุณ Go. The cave. You're safe ไป now. ถ้ You have what you need. I'll be all right once I get. ำอะ เสียบัก ใช่คำอร่อยมากแซ่บ All นั right. ว I'll find it. I'll find Jackdaw's cave. ขายของก่อนไหมนะ I should investigate. เอามันก็อยู่ใกล้ๆนี่อันเดดลอง Incendio. Leviosa. Accio. Incendio. เฮ้ยไปเล็งอะไร Leviosa. Accio. Incendio. ไฟไม่ถึง Leviosa. Accio. Incendio. Leviosa.
นี่แน่ของฉันทั้งนั้นเลยเหมือนเห็นถุงไม่ใช่ถุงมันคือหัวกะโหลกเย้ยลงมาแล้วหาทางขึ้นยังไงอะ Revelio อันนี้คืออะไร ดูแล้วก็ไม่เข้าใจไปต่อกันเลยโอ้แม่สาวน้อยดูนั่นสิว้าวมันยอดไปเลยThis must be the place Anne told me about. ขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมานะแป๊บนึงจริงๆเดี๋ยวมาเข้าน้ำกลับมาแล้วแป๊บนึงนะเอาละกลับมาแล้วครับ This looks intriguing. เกิดอะไรขึ้นน่ะ Revelio. No one's been here for ages. เดี๋ยวอะไรค่าศึกอะไรฮัลโหล No, that's not it. นี่อาจจะไม่ใช่มันคืออะไรสวัสดีครับคุณจัตนาจาสวัสดีครับ
อรุณสวัสดิ์แล้วก็นอนต่อ It's no wonder Anne never found that clue. Yeah. No. How did you do this, Jack? No, that's not it. มีบางอย่างไม่ใช่ It's no wonder I never found that clue. No. How did you do this, You'll not outfox me, Jackdaw. No, that's not it. มีงานหนึ่งเหรอ You could now whip ว้าว me, มัว Jackdaw. จะได้ Now, where's the clue you left behind? แมงสาบรีวิวแล้วครับ แต่ผมไม่ได้ติดต่อนางหลังจากวันนั้นนะครับ A note from Jackdaw. Anne never found it. So how did he die? Was she to blame at all? I should investigate. Could it be? Someone solved my puzzle after all these years. Well done indeed. Richard Jackdaw, at your service. The Richard Jackdaw. I heard you disappeared years ago. You have some explaining to do. I do? That was my puzzle you solved. What are you doing here? A retired aura, Helen Thistlewood, told me about a map you stole from Peeves, and then Anne told me about a cave. You saw Anne? Broke my heart. I had to go on without her. Probably best for her in the end. Dare I ask? How is she? ฮะ ขอสเปคคอมหน่อยเหรอ ผมสเปคคอมผมเหรอ She was imprisoned in Azkaban for your murder. I fear the Dementors have taken an irreversible toll on her. What? Azkaban? Oh, poor Anne. I had no idea. I thought she'd written me off. I've been traveling the world for years to mend my broken heart. I came back here only recently. On a whim. I must speak to the aura you mentioned and see how I can help Anne. I'm glad to hear it. Before you go, would I still be able to find the pages of the map Helen mentioned? I'm almost certain I dropped them in the cave the moment I was beheaded. They're bound to be mouldering away with the rest of me. Tell you what, meet me at the edge of the Forbidden Forest, and I'll show you precisely where to find them. 3070 เฮ้ยนั่นดิ3060 ละ Thank you. I need to find those pages to help a friend. I shall see you there. การ์ดหน้าจอมีอัปเดต ก็แรงไม่สู้ค่ายอื่นนะ This place has seen better days. I have CPU หรอ ก็จริงนะบางทีแต่ผมได้ผู้สนับสนุนเดี๋ยวเขาไม่ค่อยอยากเปิดเผยน่ะผมก็เลยไม่รู้ว่าจะพูดออกไลฟ์ได้ไหมเดี๋ยวผมขอติดต่อพี่โตทีหลังแล้วกันหลังมาเผื่อเขาจะอันนี้พูดว่าไงดีเผื่อเขายังขายคอมอยู่เห็นพี่แกบอกว่าเขาจะไปโอ้เมสาวน้อยดูนั่นสิเฮ้ยเดี๋ยวว้าวดูนั่นสิแม่สาวน้อยดูเขาสิ
เขาช่างอวบหันดูเนื้อสิ ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่โตยังขายอยู่ไหมเดี๋ยวติดต่อให้เผื่อมีส่วนลดนะ The ministry ought to loosen the reins on the dark arts. ใช่อึ่งตัวใหญ่มาก protection, if you ask me. มีหมาป่าด้วย You made a mistake. You're the little sod that saved Treadwell. นี่แน่อะไรอ่ะมองไม่ค่อยเห็นเลยมีอื่นด้วยล่ะโอ้ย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 อุ้ยเดี๋ยวโดนเข้าหลังโอ้ยมั่วมากเลยเริ่มต้นจากเอาล่าสุดแล้วกันมองไม่เห็นน่ะอุ้ยอันนี้ไม่ได้เอ้ากดผิดอุ้ยเดี๋ยวมันจะสู้แมงมุมไม่ได้นะเกลียดแมงมุมใช่6 โมงจะแนะนำสเปคคอมไม่ได้น่ะคุณจัสนะจ๊ะเดี๋ยวถ้าผมได้คุยกับพี่โตเดี๋ยวผมจะอะไรนะเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับให้แล้วกันนะครับถ้าได้ติดต่อนะช่วงนี้พี่โตแกยุ่งด้วยตามแมงมุมไปแฮร์รี่วิ่งดิครับรออะไรทำไมมีหินเยอะโอ้ยกดผิดใช่คุณบอยวิ่งยาวๆเลยไม่สู้แมงมุมแต่คนสู้ได้นะเห็นช่วงนี้พูดน้อยเป็นเพราะเจ็บคอนะครับทำไมต้องเป็นจังหวะด้วยไป
Dante, โอ้ย don't you? ขออนุญาตแป๊บนึงนะ มีคนโทรมาขอตัดสายก่อนแล้วกัน Reducto! Confringo! You can do better than that. Reducto! Move! Confringo! That's just pitiful! And I haven't even had the Reducto! You're the one skinned alive. คุยกับเซนทอร์ได้ไหมมีเซนทอร์ด้วยเฮ้ในเมื่ออันนี้ในเมื่อเราสู้กับใครไม่ได้เราก็ไปพร้อมเซนทอร์เลยแล้วกันเอาคาถาล่องหนออกแล้วก็เอาคาถาไฟใส่แทนแล้วกัน Rumorต้องขอโทษคนดูด้วยเนอะเฮ้ยเดี๋ยวมันไม่กัดเซนทอร์โอ้ยอย่างแย่เลยมันไม่กัดเซนทอร์เราคิดว่าจะรอดแล้วI've always said that travel broadens the mind. Oh, I shall enjoy this. นี่เสียงคนเล่นก่อนเลยละกัน No! Incendio! โดน No! Expulso! That's it! Expulso!โอ้ยวิ่งมั่วจัด Revelio. น้ำปริงเงยมาบอกว่าคุณถึงเป้าหมายแล้วแต่วายทำไมทำไม่ได้อะ Perhaps I'll come back to this.
ทำไมเควสนี้ทำไม่ได้อ่ะงั้นไปอันนี้ก่อนแล้วกันเอ้าไปตรงม่วงๆนั่นเหรอเย้ยโอเคครับเจอกันครับคุณกาวไข่ไปเจอกันLooks rather dark in there. Never stopped me before. How nice to see you, my young friend. Incendio! เข้าหมาป่าI know a Merlin trial when I see one. Revelio. Incendio! Leviosa! ต้องใช้คาถาอะไรอินทรักอ่ะน่าสนใจหนึ่งคืออะไรมันคืออะไรมันเป็นยังไงนี่มันทำยังไงไม่เข้าใจเลย Revelio! งั้นก็ตัดพาร์ทไปหาคุณบีมไปให้คุณบีมช่วยก่อนงั้นไว้เจอกันใหม่ไลน์หน้านะเจอกันสำหรับไลน์นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนให้ชอบไลน์นี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะแล้วก็สามารถสนับสนุนเราได้ผ่านที่มีโดเนทนะครับเดี๋ยวส่วนไปถามดูก่อนว่าพี่โตยังขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อยู่ไหมถ้าขายอยู่เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางติดต่อให้นะครับงั้นสำหรับไลน์นี้ก็ไปเลี้ยวเจอกัน